Duta Teknik Servis hadir di Kota Makassar, melayani servis kulkas, freezer, showcase, dan mesin cuci di Kota Makassar. Kami buka setiap hari, melayani servis panggilan untuk area, seluruh Kota Makassar dan sekitarnya. Seperti Biringkanaya, Tamalanrea, Tala, Ujung Tanah, Bontoala, Wajo, Ujung Pandang, Makassar, Mamajang, Mariso, Rapopini, Panakukang, Manggala, Tamalate. Jika kulkasmu rusak, jika mesin cucimu rusak, tidak perlu beli baru. Kami solusinya. Yuk segera hubungi Duta Teknik Servis melalui WhatsApp di nomor 0858 5745 5439.